Specific laso media pu alangli jongje. Adhek pusitame lake kadokave aphan roplui alamsi alangli kaningje. Lasi aphrangsi ke media aphan alangli kabisas se, media aphan alangli karbok alam pen che-withdraw si Diphu Karbi Anglong along kedo-an a-media aphan map chohang nangji pusi nelitum ahin pen ke demand. Lason media aphan ha state level along, all Assam level, Assam chot ta kali, pini ke lake pirthe tahai, social media akai ahut ke lason abodnam kejo abangke la media akorte abangphu bangphi atum sitame lake chechak chedet nangji, lapen alangliphan clarified ke-en si keme pu abangsi kipu. Komat media si en ma, jongsi amen endet pu asonte labang pudun athai ave. Sita lason ke nelitum ahin ta mentune pen ta komane aphan lason kopine kerapdun pu lason kipidun long ta ave. Lasi labangke nelitum ahin pen clear lo, lapen media atum aphan nelitum akero pilo, je nanglitum pini an sitame laso alamthe, ahok alamthe kepaklang thek ajoine si pini Roton Ingti abangke mane do thekthedetlo. Athe pi apot ma, alangli Gaurav Gogoi kevang ahut, alangli Gaurav Gogoi kevang pen ke alangli president longphitlo mati. Gaurav Gogoi kevang ahut Bidya Sing Rongpi pen alanglitum chelangpet pen sitame, Gaurav Gogoi vang ahut tame bang 1000 amonit, bang 500 choklim amonit anta latum pangrum thekthe puke nanglitum media along kedo atum ke chini pakka. Lasi alanglitum aphan Roton Ingti president dengthudet abangke, Roton Ingti a-ik apok masi, Jiren Ingti masi, arnisi het nanglitum Nilip pen Congress a-leader kejoin ahut alangli ke ningjedaklo, neke Roton Ingti a-ik apoklo, sita neke Roton Ingti along dodunde, dodunde pi apotlo, alang ke chini pakka pulo. Kechokche keklem kedam kechokche apotsi Roton Ingti a-ik binong ma sitame dodundedet. Anke rat atum ke kosonlo dodunpo, Roton Ingti alangli kedam pen abangke Nilip along sitame, haladak tame Congress a-leader do-an si vanglaplo. Lason dak thak along tin ahomosti sitame Congress atum ke pini methang Block Congress along kechari abangphu, Mondol Congress along kechari abangphu, Primary Congress along kechari abangphu abangphi atum anta pini abangke hajar hajar vangthulaplo. Lasi pini abangke nanglitum Congress a-meeting pute theklong ma, hajar hajar kepleng ke. Laso apot monit kavedet ajoine si latum abangke arnivang ta press meet along ningjepo, press meet dopo, press meet pen abahere ke latum thangnat rat amei pi pu abangke latum paklang haihedetlo. Number one. Lapen anchot ta kalilang, Roton Ingti atum abangke non kevang an angtan along, jitu alang Guwahati along press meet kedodam ke completely kepachobei pu abangke pini sita neli nanglitum athengno paklang ingtung. Athe ladak pulo isi palm oil, oil palm. Laso akheti keklem abangke palm oil. Palm oil akheti keklem aphan abangke Patanjali lapen Godrej aphan 1 lakh 53 above an alongle abangke Patanjali lapen Godrej aphan longle pidet. West lapen East anat atum longle pidet pusi ladak council aphan akoi kipi. Lasi alangli sitame department aphan arjume, alangli sitame ladak authority aphan ke arjume, ba alangli sitame je laso alam kosonlo pu ke arjume, sita alangli abangke akoi kevan tap pu abangke lahenlo, je Patanjali lapen Godrej aphan ke chiri isi puta kipi ave. Sita latum aphan kipi abang, latum aphan kipu abangke, dak kheti kepaklem atum aphan a-scope abangke latum ke implementing agency si vang. Lapen latum abangke dak agriculture pensi latum tie up kurisi, haladak implementing agency si vanglo. Lasi kenangji keklemji aning hang pulo tangte, pini sitame nanglitum agriculture department an contact lote longpo, lapen aru details longpo. Sita neli kachini an neli asapo nangkethan nangtung abangke lahenlo. Je laso kheti jongsi ilitum klemlo pulo tangte, la abangke chiri isi along rong 19, mane 19 arong eme. Chiri isi along. Laso adim along ke, haladak athe kelongji abangke ilitum 25 ton an longji. 25 ton alongsi long pulote pini ador abangke 18.5 per kg along longji. Pulote per bigha along abangke 3300 ke a kg longpo. Pulo tangte ko-anlo per bigha along itum kelong ke 61,050 rupees abangke per bigha along yearly pen itum income longpo. Halaso along jongsi laso production kelongji abangke within 4 years, ningkan 4 angbongsi a production longji. Laso ningkan 4 angbong production longle aphrang aphrang ahut tame Nangli ajai thepikpo la, adak adak along nangli kheti keklemji aphan, han le ke-e punon. Lapen nangli ladak asontin akheti le klem sitame nangliphan halatum a-company pen, halatum a-agriculture department along pen nanglitum aphan akirap keklemji aphan abang sitame tangka nangpiji. La-an adim pulo tangte, nangliphan abangke fishery kehut aphan pen, lang kachihut aphan abangke nanglitum aphan poisa nangpi ta dolang. Lapen jongsi laso angbong pen nangli klembom angbong pen sitame, la production longle aphrang aphrang abangke nangli phak kepangreng le punon, bi pangreng le punon, vo pangreng le punon sitame, nangliphan ladak akirap atangka dolo. Lasi laso aphan ke non a-list nangtum beneficiary a-list langlo pulo tangte nangtum theklongpo, ilitum 95% bak amonit atum abangke, ba 90% amonit atum abangke Karbi atumsi kachihungdunlo, lake beneficiary, lake first batch itum langponpo. Lasi lasonsi do. Lasi Roton Ingti je itum niki longle kipi, Patanjali aphan longle kipi pu abangke, a-proof masi alangli ave seta nelitum along ke longle pipe pu abangke a-proof ke lahenlo. Mo nanglitum aphan nangpi-ikdetpo nelitum. Lapen Roton Ingti komatlo pulote itum achini nangji abangke, Roton Ingti ke aphrang ke BJP lo, lake power hunger amonit. Power si kaita kenai. Halaso ahut Roton Ingti aphan ilitum achini ke nelitum karjudun along ke pilo, laphan ke CEM ta kipi unji a-candidate anlo, Duar Bagori ke pusi kipu. Seta alangli methangsi, alangli keklem kechokche, alangli keklem kechokche pusi rat atum reject ajoinesi, haladak independent pensi kethurlang, Richard Tokbi ke. Pini ke education EM lo. Hadak ke Richard Tokbi abangsi paremdetlo Roton Ingti aphan ke. Lasi rat ke haladak pensi rejected pu abangke ilitum thekponlonglo alangliphan abangke. Lapen pini seta lasi alangli abangke laso aphu kagorom he. Laso aphu kagorom apotsi alangli ke ningje tap ningje prulo athe Assam a-level state alongsi alangli ningje damlo je CEM abangke ladak Diphu along alangli voti jongsi namne pulote majok avoti namlongle pu abangke therak meme alam lake. Jongsi alangli dak fishery a-ok jongsi CEM a-fishery a-ok jongsi Diphu abojar along kejorlo pulote kaprek atum jorlongle pu abangke therak meme lake. Lake kebok tap pu abangke itum ke kechini nangji adim abangke pilo jongsi voti tame. Jongsi bahera pen namlote 12 toka, itum jongsi ladak local avoti nam pen 10 toka, lapen akeme ta lake local thulang pulote majok seta akeme si nampo. Kenanglo labangke. Lapen lake CEM sir ta kali asopo si abang farm kakuli mati. Lapen anchot ta kalilang hala lang a-ok pusitame jongsi angtan pen lang pulote abangke dawai kipi a-ok pu alam itum chethan o. Rengpro seta latum ke dawai kipipi a-ok pusi chethan than lasi local, dak local a-ok long pute monit ke local a-ok si nampo. Laso adim along alangli kaningjedun nangji alam ave mati. Lapen alangli methang amat ta phak pangreng gente. Alangli methang amat ta phak pangrenglo. Aphak ta apor isi ahut avur ne pine thipilap pusi pu. CEM sir si ko-an lone atangka kerapdun pu exact ne pu thekthedetlo. Ta ko-an ne atangka kerapdun ta CEM sir pen nangrapdunde pu alang chipu thante. CEM sir ke tangka rapdun. Seta pini ke bang aphan keklem abangke alangli ke kaita ka-disturb dun. Bang aphan abangke alangli paklem longle aphan. Rubber pini jongsi laso kheti, oil palm akheti jongsi klemno pusonte rubber abagan alangli ke hajar hajar abigha do. Kali ma di. Ma CEM sir aphan karbok pen abahire ke ilitum along theklongledetlo alangliphan abangke. Lapen alangli vanlo. Je ladak ke contract akam alam ta alangli pu. Amethang a-family si enlap. Kaprek kaprek atum ta long mati. Taralangso along ke longlo ke. Taralangso along ke mamatlo pulote nanglitum chini. Mama si contractor klem ma pulo tangte. Angtan atum BJP a-party kalipin KCS atum ata longdunlo mati haladak ke di. La-anchot kalilang ladak non jongsi flyover jongsi masi kimlo pute nanglitum chinilo. Jongsi Howraghat pen hopu West Karbi Anglong kedam Assam Mala pulote masi kelong ma pute nanglitum chini pakalo. Dongkamukam pen Rongmongve kedam atovar akethenei keklem pute masi klem ma chinilo. Borpung Tarapung kedam atovar jongsi masi klemlo pute nanglitum chinilo. Seta hisap un-e pini CEM sir dak Karbi Anglong aphan kachingthur pini tovar pen chenglok, melang pen chenglok aphan kachingthur atovar along kepon abangke CEM sir aphan thekloklo, laso kekhamkhe aphan pulote lake rat atumsi alangliphan ningdokdedetji. Lasi alangli abangke mane aphan karbokji aputhak alangli methang je nelitum Congress pen lason klemji pu ningje tha he. Bang aphi kedunlok, bang aphan kepudun totlok ke kopulo. Nangli jongsi methang akam klemji pulote nangli methang akam chepaklang tha. Nangli methang akam chepaklang oi. Rat atum nangliphan pipo. Seta pini ke nangli methang ajoine nanglitum angbong pini an sitame nanglitum kacheton kali. Mentune ke Roton Ingti si Bokajan MLA thurji ma, Jogot Sing Ingti si thurji ma alam ta do mati latum ta. Lasi nanglitum angbong along non ke Roton Ingti aphan aning kedokde si penang an Congress abangphu bangphi abangke BJP along nang join laplo, lapen pini BJP alongsi dolaplo, lapen Congress along abangke pini bang hajar isi amonit ka-organize pen rat a-meeting, public meeting abangke latum ingpu thekthedetlo. Lasi lason media aphan lam juno pen karbok thap, lapen anparta CM sir aphan kalili kalanglang alam karbok ke lake baseless lo, lapen katherak nangji ke Roton Ingti lo, pini anta agyan ave pu abangke daksi klangdaklo.